Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian hikmah yang ketiga dari hijrahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, nampak benar akan besarnya kecintaan keluarga Abu Bakar terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan diriwayatkan bahwa Abu Jahal pernah menampar wajahnya Asma binti Abi Bakar sampai pacul anting di telinganya ketika ia ditanya oleh kaum kufar, di mana ayah kamu, yakni Abu Bakar. Jawabnya tiada tahu. Bapadah ada tahu ya, ditampiling oleh Abu Jahal. Jadi Asma anak Abu Bakar, bininya Zubair bin Awam. Jadi Zubair bin Awam. Awam itu anak oleh Khuwailid. Berarti si Awam itu bedasanak lawan Siti Khadijah. Karena Khadijah itu kan binti Khuwailid. Jadi Zubair bin Awam kawin dengan Asma binti Abi Bakar. Itu di kitab tak. Jadi Asma ini termasuk orang yang berkhidmah, orang yang berhadam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana berhadamnya ketika Nabi kita hijrah lawan Sayyidina Abu Bakar. Cuma sebelum Nabi kita hijrah, Nabi kita masuk Gua Hira selama 3 hari. Malam Jumat masuk, malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad. Malam Senin sudah keluar dari gua, sudah hijrah dari Makkah ke Madinah. Berarti di dalam gua Sur itu tiga malam. Di malam Jumat, malam Sabtu, lawan malam Ahad. Malam Senin sudah keluar. Ada lagi bermalam di gua Sur situ. Selama 3 hari, salah satu ayam yang di kitab riwayat Ibnu Katsir Sidin Ma'man nukil. Selama 3 hari di Gua Hira, yang setiap hari menganjuri makanan tuh Asma binti Abi Bakar. Rupanya orang kafir Quraisy ini curiga juga lawan Asma tuh curiga. Jakanya kada curiga, kada menampiling sana. Sampai pacul bunil sidin. Abu Jahal menampiling. Abu Jahal ini gawirnya rupanya menampiling aja sama. Napa Ibnu Mas'ud suah ditampiling. Keluar darah di telinga. Hari ini kita mendengar Asma, ya kan? Cuma ulun lihat di dalam kitab, berkat berhadam lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkat berhadam lawan Nabi nih, menganjuri makanan minuman lawan Nabi kita. Ternyata sidin itu digelar dengan zatun nitokaini. Nitok itu artinya panding. Zatun nitokaini, perempuan yang mempunyai 2 panding. Itu gelar sidin. Jadi Asma binti Abi Bakar
itu digelar dengan zatun nitaqaini, perempuan yang mempunyai dua panding. Mengapa jadi perempuan mempunyai dua panding? Karena sidin menjerat dua buting bakul. Bakul nang isi makanan tadi. Kan memakani Nabi Muhammad lawan Abu Bakar. Nah, jadi dua buting bakul tak. Jadi di saham sidin maka disebut namanya zatun nitaqaini ngarannya. Itu laqab di situ yang masyhur Asma itu khidmah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumayan jauhnya tak, mulai kota Mekah ke gua Sur. Nah, di antara kemuliaan Asma, karamat kalau bahasa kita, berkat berkhidmah lawan Nabi kita Muhammad, ulun lihat di dalam kitab Allah Ta'ala panjangkan umur sidin. Waqad balagatil mi'atu jar mi'ah, waqad balagatil mi'ah, maka sungguh sampai sidin akan umur 100 tahun. Muammar nih, Muammar itu artinya orang yang dipanjangkan umur. Mudahan kita sehat panjang umur, amin ya Allah. Kepingin istiqomah semacam ini lah, duduk-duduk mengaji ini tak. Nah, jadi sidin umur 100, langka 100 nilai. Nah, itu tak. Jadi umur panjang berkat berkhadam. Satu. Jadi berkhadam lawan orang saleh itu termasuk amalan memanjangkan umur. Itu memanjangkan umur. Nomor dua walam yaskut laha sinun. Tidak ada nang gugur bagi itu Asma binti Abu Bakar sinun sebuting gigi pun kadede nang pacol. Itu tak. Punya gigi itu sunyaan kadede nang gugurnya. Umur 100 tahun kadede nang rapainya sebuting-buting. Kuat. Hah, dua sudah. Karamatnya Asma binti Abi Bakar. Walam yatagayyar aqluha, dan akal sidin pun kadada nang berubah. Kalau wae umpama umur 100 cuma akal mangalilu. Anda mangalilu wajan mapa ilu. Nah, kadada latah kaja orang Banjar. Dinta latah dinta. Kita melihat di dalam kitab ada dua orang nang Tuhannya insya Allah kada mau mangalilu. Nomor 1, setiap hari ketujuh membaca Al-Quran. Orang yang ketujuh membaca Al-Quran insya Allah akalnya kada mau mangalilu. Al-Quran itu Masya Allah. Yang kedua, orang yang kada mau mangalilu, orang yang ketujuh setiap hari membaca salawat lawan Nabi kita Muhammad. Mengapa yuk yang kada nang Quran salawat Quran ini amalan akal kada mangalilu? Karena nang dua buting ini, nang dua gini. Karena Al-Quran itu di antara nama-nama Al-Quran ada namanya Az-Zikra. Zikra itu kan ingat. Dan Nabi Muhammad disebut zikrun, zikrul alam. Nah, yang disebut di dalam alam. Nah, nyata dulu kita baca salawat lo Nabi Muhammad. Nah, di mapakada zikrul alam namanya. Jadi alam itu menyebut Nabi kita Muhammad. Jadi mengingat Nabi, cocok orang kada ingat tuh sunat membaca salawat. Apalah
rasa di hujung ilat nah jar. Jangannya di hujung bibir aja tersambat sudah jar. Di ujung ilat tuh kan belum keluar lagi. Jangannya di ujung bibir terpandir sudah. Rasa di ujung ilat nah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah sunat membaca salawat tak. Karena Nabi Muhammad tuh adzikir. Nah ditata. Nah ada juga ulama yang menambahi nang wazada ba'duhum nggih di antara amalan kada mangalilu katuju membaca kitab-kitab orang saleh kita. Karena ilmu itu kan disebut zikir juga. Majelis ilmu, majelis zikir. Jadi punya berhubungan dengan zikir. Zikir itu artinya ingat, entah itu Al-Quran, entah itu salawat lawan Nabi Muhammad, entah itu hadir di majelis ilmu atau ketujuh membaca kitab-kitab orang saleh. Insya Allah yang 3 buting ini insya Allah termasuk amalan walam yatagayyar akluha, kada merubah akal. Nah, jadi mudahan Tuhan kita jangan mangalilu, amin. Yang maras tuh anak-anak nah menggaduh, inya sabar. Nah ditata. Nah yang keempat karamat keistimewaan Asma sidin diisi anak alim-alim. Anak Asma tuh alim-alim, orang yang merawi akan hadisnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk Abdullah bin Zubair. Nah jadi Abdullah bin Zubair itu termasuk anak Asma daripada Zubair bin Awam. Nah termasuk Urwah gitu ta. Urwah. Jadi Urwah, Abdullah, siapa lagi tuh anak kemanakan Siti Aisyah, mengajinya lawan Siti Aisyah, mengajinya lawan Asma. Nah gitu. Nah jadi 4 buting ini karamat Asma, kemuliaan Asma berkat berkhadam lawan Nabi kita Muhammad. 1. Umur panjang sampai 100 tahun. 2. Gigi sebuting-buting kadedang rapainya. 3. Akal Tuhannya kadedang mengalilu. 4. Anak alim-alim. Nah gitu. Nah cocok di dalam kitab Ta'limul Muta'alim tak. Siapa hendak anak atau cucu atau buyut hendak alim, maka hendaklah inya menghormati, membantu, menolongi lawan orang alim. Mudahan kita bisa berpatuh-patuh lawan orang alim. Amin ya Allah. Nah ditata. Arwah guru Saman nggih mengisahkan orang amuntai. Siapakah kada tahu julun tak? Itu tak gurunya tak, nang anak sini jadi guru tak. Jadi munya ada guru pembacaan di kampung tak, digantongakan jadi gumbili di satang guru, satang sapida kah satang kandaraan kata, itu tak. Nah guru gumbili, sidin gawian bejual gumbili. Nah dia digantongakan, itu doakan anak ulun, mudahan kaya pian. Sama itu pang saban kalian. Jadi jir arwah guru Saman, julaknya abah guru sakumpul, saberataan anak tukang gumbili itu alim-alim saberataan. Ini kada inta gentongan gumbili kada. Ini kisah orang bahari itu nah. Nah itu kisah orang bahari. Itu ulun diisi kuitan ulun nggih. Anu mama abah ulun sidin munya mailangi ulun ke pondok nggih, mailangi ulun ke pondok. Sidin rajin bebawaan apa rajin bebawaan sayur, bebawaan makanan nggih. Sidin tuh pasti malainakan anak sebuting kantongan ini anjurakan ke guru ikam. Arwah mama abah tak anjurakan kakuitan ke guru ikam. Jadi punya ilangi anak. Jadi ilangi anak itu kada nang memberi anak tunggal kada ada menyisihkan macam peguruan. Lawan juga seorang ketika itu
timbul patuh lawan guru, timbul guru tuh sayang lawan saurang. Nah bukan pilih kasih kada bang, cuma hati manusia siapa kada sanang lawan orang nang dekat lawan saurang, lawan orang nang bisa bebebari lawan saurang. Lain juga lah orang tuh kurihing lawan merangot. Kita nih lain malaikat lah ya, kita nih lain malaikat lah ya. Jadi di antara tabiat manusia pasti senang kepada orang yang berbuat baik ke seorang. Itu tabiat kita sudah. Pintar. Jadi kuitan tuh pintar juga maakalani ulun supaya ulun ini dekat lawan guru. Caranya, nah, ini kayak ada amplop nah, barangais minta sembayang hadiah anu arwah kai ikam, kujuk-kujuk pulang ulun ke rumah peguruan. Nah di mapa kada patuh ulun. Jadi kakak guru tuh kada mengaji aja, ada nang dianjuri. Pintar. Rancak aja tuh tak. Rancak. 4 tahun mengaji, 4 tahun kayak itu tak. Nah, itu tak. Karena menganjuri iwak lah. Ini kan orang hulu sungai itu padang iwak. Itu tak, padang iwak. Karena sayur lah, apalah. Nah, dianjuri. Nah, nah, jadi sekali lagi mudah-mudahan menyekolahkan anak, pasani anak khidmah bahadam. Karena khadam itu termasuk penting di dalam menuntut ilmu. Bukan ambil ilmu sidin aja, cuma kada suah membalikakan sandal sidin, kada suah bahadam lawan sidin, kada suah. Dinta khidmatul alim syarafun lil muta'alim. Berkhadam ke orang alim itu kemuliaan bagi pelajar. Sayyidul qaum khadimuhum. Orang yang mau berhadam, orang tuh kena mau jadi pemimpin. 2 sudah. Ya kan? Khidmatul alim turisul ilmiah. Orang yang ketujuh bahadam lawan orang alim, insya Allah mewarisi akan kealiman. Mun kada saurang anak saurang, mun kada anak saurang cucu buyut saurang. Sama itu. Nah, itu. Jadi ulun pasan lawan pian yang hadir, ini guru siapakah, guru siapakah? Gitu. Jadi munya bahadiah niatakan, ya Allah ya Rabbi, mudahan anak cucu ulun buyut ulun alim-alim. Sama itu niatakan. Ya kan jazaul amal itu bijinsil amal. Kama tadinu tu tudanu, kama tapalu tu tupalu. Sebagaimana engkau memperbuat, dintu juga engkau diperbuat. Dinta. Artinya sama ini. Ketika kita menghormati orang alim, ketika kita bahadiah ke orang alim, ketika kita berkhadam lawan orang alim, artinya ima-ima kita, ima-ima anak cucu kita ada kena nang diperlakukan Allah nang kaya itu kan balasan. Nah otomatis kan kaina anak saurang pun atau cucu saurang atau boleh jadi saurangnya nggih kaya itu juga tuh dihormati, dihadiahi karena saurang pernah menghadiahi. Jadi jazaul hadiah, jazaul ikram, jazaul khidmah, man khadam khudim. Itu di dalam kitab Ta'limul Muta'alim. Siapa berhadam inya pun kaina dihadami. Ulun ini bisa mengacaki awak guru. Lalu ada santri ulun mengacaki belakang ulun. Ulun kurihing nah. Mengapa geran? Tadi hulu ulun ngacaki peguruan. Nya kayak itu tak. Nya balasan kacak tuh kacak. Maksudnya kacak belakang. Nah sama itu. Balasan hadiah tuh hadiah. Sama itu. Kita punya mau kurihing. Kira-kira orang apa nah? Kurihing juga. Jadi jazaul kurihing. Sama itu. Kita punya bakti lawan kuitan, insya Allah anak cucu kita apa nah? Bakti juga. Ini sebenarnya ibda binafsik, mulai dengan diri kita seorang. Kita jangan egois,
Kita jangan mengharap orang kurihing lawan saurang, saurang bedulu kurihing lawan orang. Kita jangan mengharap orang hormat lawan kita, kita dulu hormat lawan orang. Kita jangan mengharap berian orang, saurang dulu memberi. Ini beilang ke orang membawa karong wara, mengharap tiwadak lawan durian. Coba bawa 2 kilo gula untuk 10 buting tuh gin belum tentu tiwadak jurang habis. Jadi sama itu dulu, sama itu. Jadi ternyata khidmah itu masya Allah. Ulun senang banget kayak santri-santri, apalagi mengaji sudah pembabal, mengaji sudah kada pendapatan, behadam barang, kita behadam barang. Apalagi mana pintar behadam pulang. Nah itu dengar ulun sekali lagi nah. Ulun senang punya ada orang tua datang ke guru, nah anak ulun suruhi haja inya, lebih senang ulun daripada na guru anak ulun anak minta lajariakan. Ulun senang suruhi kita. Punya perlu lagi guru punya nakal jinjit je telinganya. Itu tuh senang banget didengar tuh suruhi gitu nah. Berarti kan jadi khaddam ngarannya, jadi khaddam. Yang di kitab tuh Harun Ar-Rasyid kah? Jadi rupanya Harun Ar-Rasyid ini kan khalifah nih. Rupanya mah ilangi anak di pesantren, di pondok. Pas mah ilangi anak, sekalinya anak seorang disuruh guru menumpahi air udu pakai cirat itu nah. Jadi gurunya itu baudu. Nah, dinta baudu. Nah, jadi waktu itu dilihat oleh si Harun Ar-Rasyid, anak presiden disuruh mah behadam. Dinta sakalinya Harun Ar-Rasyid berucap lawan si guru, napa anak ulun itu kadepian suruh tuh nah tangannya nganggur sebelah. Nih ibaratnya tuh tangan kanan mengayai cirat, mengubuyakan nang betis, ya kah? Seharusnya tangan kirinya tuh suruh menggusuki betis pian. Ulun ngira tadi menyariki mah jangan ada. Jadi orang-orang bahari jangan orang nang bawahan, orang nang Astambul jar, orang nang bedehi tah, orang nang raja tah, anaknya gin kahimungan, anak raja tuh disuruh behadam. Nah dinta. Jadi kita senang mun ada ampun maaf keturunan nang harat nih lah, keturunan harat, entah itu bebuhan sayyid, entah itu bebuhan anak-anak guru atau anak orang sugih, anak pejabat, ketika masuk pesantren hilangkan pangkat itu, hilangkan pangkat minta berabut behadam lawan guru tuh berabut karena ujar Abdullah bin Abbas juga, jadi awaluhum zillun wa akhiruhum izun. Awal orang menuntut ilmu tuh hina, nyata jalul di dalam menuntut ilmu tuh boleh, nang kada boleh itu tajallul di dalam dunia harta, itu menghilangkan iman, ya kah? Menghilangkan beberapa peran iman. Nah kalau kita tajallul di ilmu itu boleh, kita istifadhah supaya dapat berkat, supaya dapat ridha guru, tajallul itu boleh. Nah itu boleh benar. Jadi khidmah itu disuruh. Ulun pun termasuk orang yang khidmah di guru. Ulun selama memondok, alhamdulillah tukang bersih kendaraan guru, tukang bawa akan wadai guru, nasi bungkus guru ke warung, bahkan bisa menggunting akan rambut. Ini mukanya bisa pengguntingan, bisa menggunting akan rambut guru. Nah dia kata bisa memikiki pijat kan ngarannya,
sekalipun pijat sekalipun kada berijazah gitu. Nah tak bisa, bisa. Jadi punya ada santri ulun tuh nah, anu guru jar kunci, julun apa geran? Anu ulun bersihakan, tadi hulu ulun bersihakan kendaraan guru. Nah, ada nang lawan bensinnya wis. Lawan bensinnya, jadi kendaraannya bersih, bensinnya polteng. Nah, malah jadi kayak itu tah. Nyebuliknya ke seorang juga, man amila salihan fali nafsih. Barang siapa berbuat amal salih itu hakikatnya fali nafsihi, untuk diri sendiri. Memalingakan sandal guru hadangi 5-6 tahun, sandal seorang macangan pasipak leh ada tapaling juga kada tuh ujar tak kita berhadiah lawan guru hadangnya 5-6 tahun karena ada orang berhadiah ke kita kena nya sama itu berarti pahamannya membalikkan sandal guru, memalingkan sandal guru, hakikatnya memalingkan sandal saurang. Jadi jangan kulir berbuat baik ke orang, karena berbuat baik ke orang tuh hakikatnya berbuat baik lawan diri sendiri, bukan diri sendiri. Anak cucu kena kayak itu kena juga. Padahal gawian kuitannya aja anak cucunya kena alim tak, dibalikan orang juga sandal anak cucunya tak. Padahal seorang aja gawiannya. Nah, dia minta. Anu jangan apa jam maamploki sidin menyamani nang betapi jar. Menyamani sidin hadang dulu, bukan menyamani sidin, menyamani anak cucu seorang. Kita tuh nah jangan behiri beda sanak. Ini berucap pian nih mak bah aur ulun hadi Solo ading pulang. Orang jangan kayak itu kalimat yang langkar tuh sama ini. Napa pulang bah mak mun anu suruh ja ulun suruh ja ulun je suruh. Jangan sama ini aur ulun hadi suruh kakak pulang akan itu tanda orang nang kada rida disuruh. Mengapa gerang jadi kita berpikiran kayak itu? Mudahan anak cucu kita bakti lawan kita. Itu aja. Man amila salihan fali nafsihi. Siapa berbuat amal baik itu hakikatnya untuk diri sendiri. Memang jahirnya menyamani guru, jahirnya menyamani orang, hakikatnya menyamani anak cucu seorang. Mudahan kayak guru, mudahan paham insyaallah sama itu. Jadi kadeda istilah barat berbuat baik ke orang, karena hakikatnya ke seorang juga. Nah sudah. Yang keempat itu keistimewaan asma. Yang keempat nampak Abu Bakar terpilih, sahabat yang paling afdal, dan ia sangat cinta kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, diriwayatkan dari Siti Aisyah bahwasanya ketika Rasulullah mengajak hijrah ke Madinah bersama diri Rasulullah, maka Abu Bakar menangis kegembiraan. Abu Bakar tuh menangis. Ujar Nabi, anu Abu Bakar ikam kain aja dulu hijrah. Sahabat-sahabat nang lain aja disuruh tulokan dulu. Kita dudi aja. Nah, jadi kepala tak? Jadi kepala tuh dinta. Ibaratnya tuh makan tuh nah badudi anak buah dulu makan. Kada seorang pendahulunya makan. Jadi kepala tuh dinta. Nah, itu tak. Sama tadi teh, ayo teras seorang biar badudi aja. Nah, itu tak. Jadi punya sudah seberataan hijrah, hanya seorang berpikir hijrah sama itu. Jadi kepala tuh dinta menyamani bawahan itu ta anu as-sultan zilullah fil ardi. Pemimpin itu ambayang Allah di muka bumi. Yang nyaman itu siapa? Orang yang di bawah ambayang. Naong lah. Yuk benaong. Nah, yang kepanasan tuh si payung. Yang kepanasan itu hatap.
yang kepanasan itu pucuk pohon. Nah dinta nang kepanasan itu pemimpin dinta. Memang sama itu harus jadi pemimpin dinta. Isar tuh harus jadi rakyat nyaman, pemerintah nang sakit dinta. Mudilnya sama itu tuh jiwa pemimpin tuh. Kadang nang saurang nyaman rakyat sakit lain. Nah dinta pemimpin tuh, mudahan pemimpin kita sama itu, amin ya Allah. Nah qalat Aisyah, berkata Aisyah, wallah demi Allah, masya'artu qad qabla dzalikal yaum ana ahadan yabki hatta raaitu Abu Bakar yabki yauma idzin. Demi Allah tidak pernah ulun mengetahui sama sekali sebelum kejadian hari itu hijrah bahwasanya ada seseorang yang menangis. Nggih, sehingga aku melihat Abu Bakar nang tuhara menangis ketika hari itu. Semua Abu Bakar menangis kahimungan dibawahi Nabi Muhammad. Abu Bakar, ayo kita hijrah. Malam Jumat loh tah. Cuma kita ke Gua Sur dulu. Jangan langsung timbak ke Madinah. Nabi kita tuh politiknya harat. Sur itu arah ke selatan, arah ke Yaman. Kalau arah Madinah tuh arah utara. Punya langsung arah utara berangkat dikapungi orang bekuda selesai. Sarong beunta dapatnya am di tengah lorong. Jadi buka arah selatan. Orang kada menyangka bemalam di Gua Sur 3 malam. Hanyar 3 malam tuh kan lawas sudah. Nah, dinta ibaratnya sangkaan tuh jauh sudah. Itu gin dicari orang sampai ke gua situ. Itu di kitab tak curiga tadi pahlawan si Asma membawa bakul. Gitu tak. Menangis Abu Bakar, kahimungan Abu Bakar. Nah, ini keistimewaan Sayyidina Abu Bakar. Dan riwayat Abu Bakar digigit binatang di dalam Gua Sur yang ia tutup lubang dengan kakinya. Habis dia disumpal-sumpal. Anu Nabi pian jangan masuk dulu. Ulun dia dulu beresihinya. Rupanya ada lubang-lubang ditapali lawan anu kain, lawan apa itu nah. Rupanya habis tertapalan ada lubang lawan tumit. Ini mah anu nah. Sekalinya dipatok ular. Itu di kitab sahabat Abu Bakar. Kecintaan orang berilah lawan Nabi itu luar biasa. Sahabat Nabi itu cinta ibadatan, kadang-kadang kada cinta. Keluarga Nabi cinta lawan Nabi Muhammad, sahabat Nabi cinta lawan Nabi Muhammad. Cintanya itu nah, cinta itu kan amalan hati. Amalul qalbi, iman, mahabbah. Itu amalul qalbi. Kita nih kiapa aja nang setiap malam 1000 rakaat sembahyang, apalagi pengulir juga kadakawa melebihi keabdalan sahabat. Jadi as-sahabat abdalun nas, sahabat itu paling abdal manusia, miman qablahum wa miman ba'dahum, daripada umat sebelum sahabat dan umat setelah sahabat. Kayak apa aja tingginya pangkat kawalian tatap taharat buhan sahabat. Sahabat itu radhiyallahu anhum waradu anhu di Quran. Nah, apalagi Abu Bakar. Nah, firman Allah Ta'ala. Apa firman Tuhan? Nah, pian catat situ surah At-Taubah ayat 40. Illa tansuruhu. Illa itu inla, anu insartiyah masuk kala, lain illa istisna lain. Illa tansuruhu, jika tiada menolong kalian hu akan Nabi Muhammad, seandainya kalian seikung-ikung kadada menolongi Nabi Muhammad, jawabnya faqad nasarahullah, maka sungguh menolongi akan Nabi Muhammad oleh Allah. Jadi sama ini, seandainya bebuhan ikam muhajirina ansarae
orang beriman kadeda seikong-ikong menolongi Nabi Muhammad nih jaka. Nabi Muhammad itu Allah yang nolong. Nah, jadi siapa yang kada menolong Nabi Muhammad inya nang rugi. Seandainya kada ditolong Nabi Muhammad kada rugi. Karena Nabi Muhammad diisi Allah. Nah, sama itu bacaannya. Ingat baca sejarah. Perlu juga kita baca sejarah lah, karena sejarah bahari itu jadi cermin kita. Nah, perlu juga kaca spion mencangangi ke mana? Ke belakang. Nah, perlu juga kaca spion. Cuma mengatakan kaca spion itu jangan terlalu ganal. Yang ganal tuh kaca ke muka aja. Kaca ke muka itu kan ganal sepanjang kita duduk. Nah, cuma perlu juga membaca sejarah. Ingatakan akhrajahu an alladzina kafaru, ketika mengeluarkan akan nabi, bukan mengeluarkan lagi, hendak membunuh alladzina kafaru oleh orang-orang kafir Mekah. Saniyasnain, hal orang yang kedua dari dua orang. Siapa saniyasnain? Adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti siapa seikongnya? Abu Bakar. Yang dibunuh itu bukan Abu Bakar. Yang dibunuh itu, hendak dibunuh itu Nabi Muhammad. Yang kepalanya bang. Idhuma filgar. Dan ingat pulang ketika keduanya filgari di dalam gua Hira. Yaqulu, dan ingatakan pulang ketika berkata Nabi Muhammad li sahibi, kepada sahabatnya Nabi Muhammad yakni Abu Bakar. Napa ujar Nabi diabadiakan oleh Quran, la tahzan innallaha ma'ana. Garisi itu mudah-mudahan hidup kita kawama ingat la tahzan inallah ma'ana. La tahzan inallah ma'ana, la tahzan inallah ma'ana, la tahzan inallah ma'ana, la tahzan inallah ma'ana. La tahzan itu artinya jangan sedih, jangan sakit hati, jangan gelisah. Inallah ma'ana, bahwasanya Allah selalu beserta kita. Itu Qur'annya. Ulun terdapat hadis pulang. Hadisnya sama ini. Ya Aba Bakrin, mazannuka bisnaini Allahu salisuhuma. Abu Bakar, apa sangkaan ikam dengan dua orang? Ikam jangan menyangka kita berdua. Mazannuka bisnain Allahu salisuhuma. Kita kada berdua, kada kita bertiga. Berarti punya pian saurangan, kita saurangan. Berarti kita berapa orang? Berdua. Jadi jangan kengaruhan membuka HP itu nah. Sekalipun di kamar saurangan, bini kadeda, anak kadeda. Mengapa geran? Kita berdua. Siapa orang kedua? Allah. Berarti punya berdua ulang. Siapa orang ketiga? Allah salisuhumanya. Allah orang yang ketiga. Nah, gitu. Ulun ada terbaca di dalam kitab seorang laki-laki hendak berzinah dengan seorang perempuan. Jadi ujar orang perempuan jangan takut-takut. Takutnya kada takutan kapian. Jadi ujar nang lalakian apa nang ditakutakan kita nih kada. Di padang kadap, di listrik, di lampu. Siapa nama nonton? Jadi ujar nang babinian to pian kada takutan kah lawan Allah yang mencipta akan kadap. Nah, orang bahari itu rupanya babiniannya alim juga. Mendengar kada takutan kah lawan Allah yang menciptakan kadap. Mudahan paham insyaallah. Jadi munya Allah menciptakan kadap, berarti Allah tahu sesuatu yang di dalam kadap. Mudahan kita rasa selalu beserta Allah nah. Amin. Nah, di manakah? Saurangan kah, berdua kah, bertiga kah? Allah kada jauh lawan kita.
gitu ta. Supaya kita beradab lawan Allah, supaya takutan lawan Allah, supaya malu lawan Allah gitu ta. Itu tuh nangjar abah guru sakumpul tuh guru Zainal Ilmi nan dalam pagar dagu tuh berayat lawan dada nah. Kadewani mah angkat ini nah. Mengapa gerak? Karena si dia rasa di hadrah Allah, rasa di hadapan Allah. Kayak orang di hadapan guru juga kadewani nah dinten nasupan banyak dosa kalau nah dinten rasanya sama itu. Fa anzalallahu sakinatahu, lalu Allah menurunkan ketenangan Allah alaihi Nabi Muhammad, alaihi Abi Bakar, keduanya bujur. Wa ayyadahu bi junudin, dan menguatkan Allah akan Nabi Muhammad bi junudin dengan tentara, yakni malaikat. Lam tarauha, yang tidak melihat engkau akan itu malaikat. Wa ja'ala kalimatal ladzina kafaru as-sufla, menjadikan Allah akan kalimat orang-orang kafir. Kalimat orang kafir itu dabit asyirku, sirik. As-sufla, sufla itu tafsirnya al-maglubah, artinya ditumbangkan Tuhan. Jadi kalimat syirik itu tumbang. Wa kalimatullahi iyal ulya, adapun kalimat Allah la ilaha illallah hiyal ulya ay hiyal ghalibah, itulah yang menang. Wallahu azizun hakim, Allah itu aziz, perkasa, hakim lagi bijaksana. Jadi nak kayak apa aja orang kafir hendak membinasakan Islam kada kawanya agama Tuhan banglah adinta. Yang terakhir, yang kelima, yang terakhir, nampak kecintaan dan keberanian Sayyidina Ali yang mengganti posisi tidurnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai tebus dirinya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini keistimewaan Ali. Tadi Asma, tadi Abu Bakar, sekarang Sayyidina Ali. Oleh karena itu tidak ada sahabat yang paling alim syariat dengan hakikat, yang paling alim kecuali Sayyidina Ali. Sayyidina Ali itu masya Allah tabarakallah, sepupu Nabi, minanto Nabi, ialah orang nang bahkan ketika Nabi hijrah, Sayyidina Ali pun sudah hijrah juga. Muhajirin berdesanak angkat lawan Ansar, berdua. Sekalinya datang Sayyidina Ali menangis lawan Nabi. Napa li menangis? Pian Rasulullah menjadikan muhajirin berdesanak angkat lawan Ansar. Ulun pak, ulun belum lagi habis sudah. Ujar Nabi Muhammad, ikam berdesanak angkat lawan aku. Oh, di apa kada cinta Nabi kita Muhammad, ikam lawan aku. Kan orang seikong orang Makkah, seikong orang Madinah, seikong Makkah, seikong Madinah. Ali kada ikam liai aku. Nah, itu tadi kitab tak. Bahkan ulun lihat di kitab Sayyidina Ali itu rancak di rumah Nabi Muhammad dan gaduhan Nabi Muhammad. Gaduhan Nabi Muhammad. Pernah kejadian di Mekah itu kemarau landang. Ke Mekah itu panas loh, kemarau landang. Ketika itu Abu Talib ini banyak anak siden. Susah banyak anak ulang. Lalu anak-anak Abu Talib diambil diantaranya Ja'far. Jadi Ja'far bin Abi Thalib itu digaduh oleh Abbas, Sayyidina Abbas. Abbas menggaduh Ja'far. Nah, Ali diambil oleh Nabi kita Muhammad. Aku bahari tohok umpat tinggal di Abu Talib berapa tahun toh? Mulai umur 9 tahun kai mati sampai Salawi kawin Siti Khadijah digaduh oleh Abu Talib. Aku pula menggaduh anaknya Abu Talib, siapa? Ali. Nah jadi Ali itu umpat makan minum di rumah Siti Khadijah lawan Nabi Muhammad. Kayak anak lo tuh. Nah dikata. Nah adapun Talib lawan Agil itu tinggal di rumah Abu Talib. Itu ulun lihat di dalam kitab. Ada keistimewaan Sayyidina Ali. Satu, Sayyidina Ali kada pernah sakit mata. Imbah diludahi Nabi Muhammad.
Dua, Sayyidina Ali itu kada pernah musim dingin merasa akan dingin, musim panas merasa akan panas. Mengapa? Biberkati doa Muhammadin sallallahu, dengan berkat doanya Nabi Muhammad. Orang menggatar nah. Sayyidina Ali baju tipis ya. Baju tipis ya. Baju tipis ya. Jadi di kitab Ibnu Majah itu mengapa li ikam Nabi Muhammad mendoakan ulun, artinya munya musim panas. Sayyidina Ali itu kadada merasa kepanasan. Orang musim dingin menggigil, Sidin kadada merasa kedinginan. Itu karamat Sayyidina Ali berkat doanya Nabi Muhammad. Kemudian yang keenam ingin situ 67 selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak berumroh bahaji. Mudahan anak cucu kita saleh salihah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil sidana waghfir lana ma madha karami Rabbi famfa'na wahdina al-husna matihim wa amit tariqatihim wa mu'ah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin.